COVID-19 hefur dregið yfir 500 til dauða í New York ríki og í greindum smitum fjölgar hratt. Læknir í New York borg segir kerfið að sligast og ef þessi þróun haldi áfram þurfi að velja hverjum sé bjargað. 6 manns með COVID-19 eru nú í öndunarvél á gjörgæsludeild Landspítala. Fjöldin nálgast verstu spá. Sóttvarnalæknir segir að fólk verða að búa sig undir að samkomubann vari lengur en til 13. apríl. Hægt er að sekta fólk 500.000 fyrir að brjóta reglur einangrun og samkomubann samkvæmt ákvörðun ríkissaksóknara í dag. Allt að 6 ára fangelsi liggur við því að smita aðra viljandi. 15.800 manns hafa sótt atvinnuleysisbætur vegna minnkað starfshlutfalls síðan á miðvikudag. Meiri hluti nýrra umsækjenda er komið niður í 25% vinnu. Samkomubannið getur tekið á marga eldri borgara sem ekki mega fá heimsóknir eða eru í sóttkví. Sumir eiga þó samskipti út glugga eða ofan af svölum. Gott kvöld. Þessi fréttatími er táknmálstúlkaður á RÚV 2 og RÚV.is. Rúmlega 26.000 manns hafa látist af völdum COVID-19. Fleiri hafa sýkst í Bandaríkjánum og á Ítalíu en í Kína. Þingmenn á Bandaríkjaþingi samþykktu nú á 7. tímanum björgunarpakka vegna veirunar þann stærsta í sögu Bandaríkjánum. Kórónuveiran breiðist hvergi hraðar út þessa dagana en í New York og það styttist líklega í að Bandaríkin taki við af Evrópu sem miðpunktur faraldursins. Það líklega þrennt sem skýrir þessa miklu fjölgun í New York. Viðbrögð yfirvalda í byrjun faraldursins, þéttbýli í borginni og nágrenni og hversu margir reiða sig á almenningssamgöngur. Sjúkrahús í New York eru þegar yfirfull og læknar ná vart að sinna öllum. This is a unique virus in that it is truly in an unprecedented way. Killing people, young people, older people. We're seeing high infectivity, transmission rates that we've never seen before. Patients, both mildly sick and those that are dying, are coming in, overwhelming the resources, and we have to make decisions about who we can help. Andrew Cuomo, ríkisstjóri í New York, segir að 8 spítölum verði komið upp til bráðabirða til að mæta þessari miklu fjölgun og segir þörf á 30.000 öndunarvélum haldi vöxturinn áfram með þessum hætti. Donald Trump bandaríkjaforseti segir það full vel í lagt og þörfin verði aldrei svo mikil, en hann kom því skýrt til skila á Twitter í dag að það mikil þörf fyrir öndunarvélar í Bandaríkjunum. Trump vill aflétta ýmsum lokunum strax páskana svo efnahagsafleiðingar faraldursins verði ekki mjög alvarlegar. There are a lot of voices out there trying to act like we can turn the page soon, and I just don't believe that's true, and I don't think it's helpful for people to be given false hope. I want to give people real hope. Það þó líklega langt í að faraldurinn nái hámarki í Bandaríkjunum, en þar hafa nú flestir greinst með veiruna. Næst flestir á Ítalíu, en síðasta sólarhring létust þar 969, en það mannskæðasti dagur frá því faraldurinn hófst. Rúmlega 80.000 hafa greinst með veiruna í Kína og tilfellum fjölgar hratt á Spáni og í Þýskalandi. En nú hafa fleiri en 300.000 greinst með veiruna í Evrópu. Boris Johnson, forsætisráðherra Breta, greindi frá því í dag að hann væri smitaður á koronaveirunni. Johnson í sóttkví en segist nógu hraustur til þess að halda áfram störfum. Þá hefur heilbrigðisráðherra Breta, Matt Hancock, einnig greinst með smit. 12.000 manns hafa greinst með sjúkdóminn í Bretlandi og 700 látið lífið. Johnson fyrsti þjóðarleiðtoginn sem greinist með sjúkdóminn. Hann hvatti Breta í dag til þess að halda sig heima en útgöngubann í gildi þar í landi. I've developed mild symptoms of the coronavirus, that's to say a temperature and a persistent cough, and on the advice of the chief medical officer I've taken a test that has come out positive, so I am working from home, I'm self-isolating, and that's entirely the right thing to do, but be in no doubt that I can continue, thanks to the wizardry of modern technology, to communicate with all my top team to lead the national fight back against coronavirus. Einn mánuður frá því að fyrsta koronaveirusmitið var greint á Íslandi. Róðurinn farinn að þyngjast á gjörgæsludeild Landspítala, en þar eru nú 6 í öndunarvél. Sóttvarnalæknir segir fólk verða að búa sig undir að samkomubann vari lengur en til stóð í upphafi.
Meir en 10.000 manns eru nú í sóttkví og 791 í einangrun. 890 smit hafa verið staðfest hér og 97 batnað. 88 manns greindust með smit í gær. Eitt af hverjum 5 sýnum á sýkla- og veirufræðideild Landspítalans var jákvætt í gær en 1% hjá íslenskri erfðagreiningu. 20 manns liggja nú á Landspítalanum með staðfest COVID-smit. Þar af eru 6 á gjörgæsludeild og þeir eru allir í öndunarvél. Það virðist vera svo að miða við fjölda greindra tilfella þá erum við svona á bestu stað í spánni. En ef við erum að miða okkur við alvarleg tilfelli innlagnar á gjörgæslu þá held ég að við séum nokkurt veginn að feta kannski vestu spánna. Næsta spálíkan vísindamanna mun taka með af auknum fjölda á gjörgæslu. Það mæður auðvitað og mun mæða mikið á sjúkrahúsunum stóru þar sem við munum meðhandla þá sem eru mest veikir og það er Landspítali og sjúkrahúsið á Akureyri. Landlæknir segir að áætlun meða við spálíkan og meða við vestu sviðsmynd sé því sem næst tilbúin. Í því felist að aðrar heilbrigðisstofnanir en Landspítalinn taki við sjúklingum sem ekki eru með COVID, til dæmis Reykjalundur en þangað eru þegar komnir 6 sjúklingar af Landspítala, Sólvangur og nágranna sjúkurhúsin og þá sé einnig hægt að útbúa orkuhúsið gamla við Suðurlandsbraut fyrir COVID-sjúklinga og eins klínikina í Ármúla. Og það engin smá fjöldi sem hefur farið í sýnatöku vegna COVID eða rúmlega 4% þjóðarinnar. Og 3% þjóðarinnar eru nú í sóttkví. Þá eru liðnar 4 vikur frá því að fyrsta tilfelli greindist hér á landi og þannig að ef við svona hugsum tilbaka og hugsum faraldurinn í heild, þá má ætla það að við séum svona tæplega hálnuð í þessu langhlaupi. Sóttvarnalæknir segir að aðgerðir sem notaðar hafi verið muni halda áfram. Samkomu takmörkunum átti að ljúka 13. apríl annan í páskum. Og ég bið landsmönnum að búa sig undir það að samkomu bannið muni standa eitthvað lengur en það mun skýrast betur á næstu dögum eftir því hvernig faraldurinn verður. Búast megi við því að faraldurinnum ljúki sennilega einhver tíma í maí og því þurfi fólk að halda áfram þeirri þolinmæði og því umburðalindi sem það hafi sýnt hingað til. 38 manns með COVID-19 sjúkdóminn eru á spítala eða fer versnandi. Sérstök COVID-göngudeild Landspítala verður fullbúin á viku. Yfirlæknir þar segir að starfsfólk búi sig undir það versta eða rúmlega það. Síðdegis í dag voru rúmlega 800 sjúklingar í eftirliti á sérstakri COVID-göngudeild Landspítalans sem var tekin í gagnið á þriðjudaginn. 618 af þeim er með væg einkenni. 97 eru veikir en stöðugir, 18 fer versnandi og það eru 20 innileggjandi, þar af 6 í öndunarvél. 97 batnað og ef ekkert breytist útskrifast 54 til viðbótar á komandi dögum. Við erum að kalla 20-25 sjúklinga inn á göngudeildina núna í dag og við ætlum að kalla inn fleiri og fleiri eftir því sem eykst á faraldurinn. Við erum að undirbúa það hérna núna að opna 4 skoðunarstofur til viðbótar auk dagdeildar. Deildin á að vera fullbúin næsta miðvikudag, þangað eiga að geta komið 8-10 á dag. Til að draga úr líkum á spítalainnlögn er fólk gefið malaríulyf og sýklalyf áður en það verður veikt. Til að finna þann hóp eru læknar og hjúkrunarfræðingar í daglegum samskiptum við flesta. Að veita er góð ráð hvernig að taka stáfið í einkennin, hvernig maður á glíma við hita og ógleði og vökvahendtöku, en leið og við heyrum að eitthvað bogið, þá köllum við hingað inn og metum þeim með formlegum hætti og veitum aðra meðferð ef þurfa þykir. Á bráðamóttöku er búið að setja upp farsóttar einingur svokallaða með 5 einangrunarstofur fyrir sjúklinga með COVID-19. Yfirmaður bráðamóttökunar sér merki þess að það sé að hægjast í þjóðfélaginu. Við erum að sjá töluvert aukningu í fjölda koma til okkar vegna vandamála sem geta verið tengt COVID-sýkingum. En á sama tíma erum við að sjá fækkun í komum á öðrum ársökum, þannig að heildina er staðan nokkuð góð. Samkvæmt nýjasta spálíkani háskólans er reiknað með að 1500 muni greinast með COVID eða 2300 samkvæmt svartsýnustu spá, 100 eða 160 gætu þarnast innlagnar á spítala. Við erum að undirbúa okkur fyrir, má segja, svartsýnustu spá og aðeins meira en það. Já. Róðurinn farinn að þyngjast á Landspítalanum en undirbúningur hefur líklega hafist samt fyrr þar fyrir það sem koma skildi heldur en á flestum öðrum stöðum á landinu, trúi ég. En
Það eru 5-6 á gjörgæslu. Getið þið tekið á móti fleir? Já, við erum með ákveðið kerfi til þess að fjölga gjörgæslurýmum og já, við getum tekið við fleirum. Og við höfum sett upp ákveðið kerfi þess efnis hvernig við nýtum smittsjúkdómadeildina sem hér á 7. hæð í Fossvoginum og sömuleiðis lungnadeildina sem á 7. hæð og hvernig við síðan aukum við gjörgæslurými sem líka hérna á 7. hæð og síðan ef þarf niðri á Hringbraut. En geta aðrir sjúklingar sem ekki eru með COVID-smitt verið nálægt þeim? Það alveg hugsanlegt, já. Og það auðvitað gert með ákveðnum einangrunar aðferðum sem hafa gengið vel hingað til og við höfum ekki neinar vísbendingar það að sjúklingur með COVID hafi smitað til dæmis starfsmenn. Nú er viðkvæmasti sjúklingahópurinn ykkar, trúi ég, á Landakoti eða flestir. Þar er nú einn sem með COVID-smitt, aldraður einstaklingur, sem lá einmitt hérna niður frá í Fossvoginum og A6. Fékk hann smitið þar? Já, þetta verður alltaf vand með farið og við erum núna búin að setja upp sérstaka verkferla fyrir það ef sjúklingar smitast á öðrum deildum heldur en þeim sem að við notum aðalega fyrir COVID-sjúklingana. Þetta jú samfélagslegt vandamál eins og sóttvarnalæknir og landlæknir hafa bent á þannig að smit getur komið upp hvar sem Þannig að við erum núna búin að setja upp ákveðna ferla fyrir það hvað gerist ef að sjúklingur smitast á deild. En eru hitt fólki sem á Landakoti, það í hættu? Við teljum ekki svo að vera og nú hefur verið hætt við innlagnir á Landakoti í bili einmitt til þess að venda þennan, eins og þú segir, réttilega viðkvæma hóp. Þannig að það allt gert sem eru mögulegt til þess að venda þá sem eru í hættu. Og þið eru öll á tánum? Við erum öll á tánum og ég vil nú segja bara sem aldrei fyrr þá maður óskaplega stoltur af því frábæra fólki sem starfar hér og stendur sig gífulega vel og við finnum fyrir samstöðu líka og hvatningu úr samfélaginu og það mikilvægt. Við þurfum á því að halda og núna verðum við öll að standa saman. Takk að þið fyrir þetta og við getum ekki átt betri lokaorð sjálf. Takk fyrir. Já, takk fyrir það, Þórdís. Þeir sem brjóta reglur sóttkví einangrun og samkomubann geta búist við 50 til 500.000 króna sekt. Allt að 6 ára fangelsis refsing liggur við því að valda öðrum viljandi hættu á smiti. Samkvæmt sóttvarnalögum hefur fólki alltaf verið skylt að hlýða fyrirmælum sóttvarnalæknis, að viðlögðum sektum og fangelsi alltaf 3 mánuðum. Við höfum heyrt þessi fyrirmæli á blaðamannafundum, við höfum lesið þau á vefsíðum, en núna er búið að skrá þau í formlegar reglur frá heilbrigðisráðherra. Þar fjallað einangrun sýktra, 2 vikna skyldusóttkví þeirra sem koma frá útlöndum, tilkynningarskyldu og hvað felst í sóttkví, sem sagt að einstaklingur fari ekki út af heimili sínu nema brýna nauðsyn beri til, taki ekki á móti gestum og noti ekki almenningssamgöngur. Í ítarskjali frá sóttvarnarlækni þó tekið fram að sem áður megi fólki í sóttkví fara í bíltúr, út með ruslið og í göngutúr, svo framarlega sem það heldur 2 metra fjarlægð frá öðrum. Ég held að sjá alveg nauðsynlegt fyrir fólk sem í sóttkví ekki veikt, hugsanlega smitað að fara út og hreyfa sig. Í reglunum segir að brot gegn þeim geti varðað sektum eða fangelsi samkvæmt sóttvarnalögum, eða samkvæmt 175. grein hegningarlaga þar sem segir meðal annars að hver sem veldur hættu á því að sjúkdómur breiðist út ef við opinbera hefur gert ráðstafanir til að heftan skuli sæta alltaf 6 ára fangelsi. Ríkissaksóknari gaf í dag út fyrirmæli til allra lögreglustjóra landsins þar sem segir meðal annars að ef það kom upp einhver álitamál mögulegt brot á þessu hegningarlaga ákvæði þá skuli tilkynna ríkissaksóknara og héraðssaksóknara það þegar í stað og héraðssaksóknari taki síðan ákvörðun ákæru. Í fyrirmælunum sem byggjast á norrænni fyrirmynd líka fjallað hversu háar sektir skuli vera. Þar segir að sektir fyrir að brjóta gegn skyldu að fara eða vera í sóttkví eða sinna öðrum sóttkvíar skyldum skuli nema 50 til 250.000 krónum. Brjóti einhver gegn reglum einangrun skal sektanum 150 til 500.000 krónur. Einnig skal sekta fyrir brota á samkomubanni. Hver sá sem sækir samkomu fær 50.000 króna sekt og sá sem skipuleggur hana fær 250 til 500.000 króna sekt. Þá skal sá sektaður 100 til 500.000 sem vanrækir að loka starfsemi sinni vegna smithættu. Og það fer náttúrulega bara eftir alvarleika málanna hversu hásektin hverju sinni. Og það mun bara fara að reyna á þetta svona smá saman. Vonandi sem minnst. Hún vonar að fólk virði einfaldlega reglurnar.
En ef það ekki gert og ef líf í hættu, þá þurfum við að tryggja öryggi samfélagsins og þá þurfum við að sekta og beita viðurlög. 20.000 manns hafa skráð sig atvinnulausa að hluta eða öllu leyti í þessum mánuði. 15.800 eru komnir í hlutastarf. Opnað var fyrir umsóknir minnka starfshlutfall vegna COVID-19 hjá Vinnumálastofnun á miðvikudagsmorguninn í samræmi við aðgerðir stjórnvalda til að mæta efnahagslegum áhrifum kórónuveirufaraldursins. Nú hafa 15.800 skráð sig í minnkað starfshlutfall. Tæplega 60% þeirra eru komnir niður í 25% vinnu. Að meðaltali minnkar starfshlutfall 63%. 2.700 atvinnurekendur hafa staðfest minnkað starfshlutfall hjá starfsmönnum sínum. Langstærstu hluti þeirra sem fara í minni vinnu í atvinnugreinum tengdum ferðaþjónustu. Auk minnkaðs starfshlutfalls hafa 4.500 skráð sig atvinnulausa í mars. Mikið álag hefur verið hjá Vinnumálastofnun, en sökum þess hve margir þetta eru þá útlit fyrir að fyrsta greiðsla frestist viku og að hún verði greitt út 7. apríl. Bæði BSRB og BHM hafa fengið ábendingar að atvinnurekendur krefist vinnuframlags umfram lækkaðs starfshlutfalls. Samtökin benda á að þetta sé óheimilt og gangi þvert gegn lagabreytingum alþingis sem eiga að auðvelda atvinnurekendum að halda starfsfólki. Jón Höskuldsson héraðsdómari á rétt á 1.000.000 króna í miskabætur vegna landsréttarmálsins en ekki 5 eins og honum voru dæmdar í héraði. Þetta var niðurstaða landsréttar í dag. Jón var einn 4 umsækjanda sem ráðherra skipaði ekki við landsrétt þrátt fyrir að hæfisnefnd hefði mælt með þeim. Ofan á rúmlega 1.000.000 í miskabætur vegna ólöglegrar meingerðar fékk hann í héraði 4.000.000 í skaðabætur fyrir tekjutap sem landsréttur telur órökstutt. Eiríkur Jónsson, sem þá var prófessor en nú landsréttardómari, fékk bótaskyldu viðurkennda í héraðinni ekki í landsrétti í dag. Hann sóttist aðeins eftir skaðabótum, ekki í miskabótum. Lyfjaflutningar eru nú í algjörum forgangi og öllum vöruflutningum til landsins, segir forstjóri Lyfjastofnunar. Birðastaða er sögð góð en Lyfjastofnun hefur þurft að hafa afskipta fólki sem hamstrar lyf. Lyfjastofnun hefur ráðist í margþættar aðgerðir vegna kórónuveirunar en allar miða þær að því að tryggja lyfjaöryggi í landinu, það á við bæðum lyf og lækningatæki. Lyfjastofnun hefur nú komið upp sérstöku kerfi svo unnt sé að fylgjast mjög nákvæmt með flutningsleiðum þeirra lyfja sem eiga að koma til Íslands. Stærsti hluti lyfjanna kemur frá Norðurlöndunum. Rúna Hauksdóttir, forstjóri Lyfjastofnunar, segir að náið og gott samstarf sé milli lyfjastofnana þar. Mikilvægt sé að lyfin séu til og að þau séu á réttum stað þegar á þeim þurfi að halda. Landspítalinn hefur í samráði við embætti sóttvarnalæknis tryggt neyðarbirðarlagir vegna COVID-19 og sá lagir til í landinu. Eitthvað hefur verið að fólk sé að hamstra almenn lyf og hefur lyfjastofnun brugðist við því. Landlæknir hefur beint þeim tilmælum til lækna, apóteka og sjúklinga að hamstra ekki lyf. Staða lyfjamála í landinu kom einnig til tals á blaðamannafundi almannavarna í dag. Við erum líka með birðir af svona nauðsynlegum lyfjum sem að sóttvarnalæknir heldur og Landspítalinn með fyrir hans hönd. Þannig ég tel að við séum bara nokkuð vel sett með lyfjabirðir og vökva líka og allt sem að því viðkemur. Þannig það hefur ekki komið fram neinar vísbendingur en það að það ætti að verða skortur. Vegurinn norður í Árneshreppa og Ströndum hefur verið lokað nær algjörlega frá áramótum. Byrjað var að moka í vikunni en hætta varð við hálnað verk. Bóndi sem sér að ryðja segist ekki hafa séð svona mikinn snjó í aldarfjórnung. Vegurinn norður í Árneshrepp fellur undir hina svokölluðu G-reglu sem þýðir að reglubundin mokstur fellur niður í 3 mánuði ári frá byrjun janúar til 20. mars. Ingólfur Benediktsson í Árnesi hóf að moka innan úr hreppnum í vikunni. Hann ruddi fannfergi í 3 daga en neytti svo frá að hverfa. Vegagerðin á Hólmavík ákvað þá að meta stöðuna. Ég sé bara, hafi ekki verið svona mikið snjór hérna síðan 1995. Já, ég held það bara, hafi ekki verið svona mikið snjór síðan. En þetta er ekkert nema mokstur fyrir jarðýtu eða stóra blásara, sko, til þess að fara í gegnum þetta. Þetta er það mikið snjór. Síðast tókst að opna leiðina í hreppin 4. mars. Já, tók 2 daga. Rétt náðist að stinga í gegn kvöldið setni daginn og það lokaði strax um nóttina. Það var lítil nota af því, þeim mostri.
Árneshreppur er annað tveggja byggðarlaga á landinu sem lokast árlega vegna G-reglunar. Hitt er mjói fjörður fyrir austan en þar hefur verið lokað síðan í janúar. Þar er vegagerðin ekki farin að huga að mokstri og ekki fyrir sér hvenar það verður þar sem enn sé beðið eftir stöðugra veðri. Samkomubannið er erfitt fyrir marga eldri borgara sem nú hafa flestir sett sig í sjálfskipaða sóttkví. Við ræddum við nokkra þeirra á Akureyri og í Reykjavík í dag. Hjónin Þorvaldur og Steinunn hafa verið í sjálfskipaðri sóttkví í þrjár vikur og sakna þess að fá ekki heimsóknir frá vinum og fjölskyldu. Við búum hér og lítil íbúð eða huguleg íbúð bara og erum þar saman. Enda búin að vera saman í 70 ár svo þetta munar engu. Og fólk sem er eitt áerfitt. Hjúkrunaheimlið Mörk fekk spjaldtölvur að gjöf sem margir hafa nýtt sér til að hafa sambandi sína nánustu. Það eru þetta bara mjög erfitt og það er erfiðara fyrir suma en eins og við höfum talað að við erum svona að reyna að bara gera okkar allra besta. Fólk hefur farið á glugga og talað í síma, þannig að það er alla leiðir reyndar. Mér líður bara mjög vel. Ég hef ekki. Jú, sakna alltaf barnana mína, en ég tala alltaf við þau á hverjum degi í síma. Ég er mikið sett mikið frammi og finnst mjög gaman að tala við fólkina hérna frammi. Vini mína og starfsfólkið og ég vil ekki hanga inn í herbergi, það er ekki mitt líf, það er mitt að vera innan í fólk. Þeir mína bæ. Þá hafa starfsmenn, dvalar og hjúkrunarheimila lagt sig enn meira fram en vanalega við að spjalla við íbúana. Já, maður bara dreifir huganum við eitthvað, bókalestur og spjall við nágrannana. Fylgist þið vel með fréttum og svona á þessari veiru hérna inn á dvalarheimilinu? Já, það er fylgst með því einhverju leiti, það er svolítið misjæmt. Það er alltaf stillt á blaðamannafundinn allavega, klukkan 2. Veður. Kvöld og nótt verður víða hæg, breytileg átt og léttskýjað og má búast við að víða herði á frosti. Þykknar upp í fyrramálið vestanvert landið með kalda eða stinningskalda en áfram verður bjart austan til. Hvasst í vindstrengjum norðanlands, hlýnar í veðri þegar kemur fram á morgundaginn, Sigurður Jónsson veðurfræðingur fyrir nánari við fréttir að loknum íþróttum sem Haukur Harðarson sér í kvöld. Við fáum ráðleggingar frá sálfræðingi hvernig best er að hlúa að andlega þættum á óvissu tímum. Formaður Liverpool-klúbsins segir að stuðningsmenn liðsins verði að sýna æðruleysi. Hann sér þó ekki annað fyrir sér en að enska deildin verði kláruð með einu með öðrum hætti. Og á morgun hefst dagskrá á RÚV 2 þar sem ógleymanleg íþróttaugnablik og margt annað skemmtilegt verður rifjað upp. Og við rifjum upp helstu atriði fréttanna. COVID-19 hefur dregið yfir 500 til dauða í New York ríki og greindum smitum fjölgar hratt. Læknir New York borg segir kerfið að sligast og ef þessi þróun haldi áfram þurfa að velja hverjum sé bjargað. Sex manns með COVID-19 eru nú í öndunarvél á gjörgæsindeild Landspítala, fjöldin nálgast verstu spá. Sóttvarnalæknir segir að fólk verða að búa sig undir að samkomubann vari lengur en til 13. apríl. Hægt er að sekta fólk um 500.000 fyrir að brjóta reglur um einangrun og samkomubann samkvæmt ákvörðun ríkissaksóknara. Alltaf 6 ára fangelsi liggur við því að smita aðra viljandi. 15.800 manns hafa sótt atvinnuleysisbætur vegna minnkað starfshlutfalls frá því á miðvikudag. Meiri hluti nýrra umsækjenda er komin niður í 25% vinnu. Næstu fréttir verði í útvarpinu klukkan 10 í kvöld. Alltaf nýjar fréttir á vef okkar rúv.is. Svo minnum við á RÚV appið og spilaran á netinu. Þar er að finna urmul efnis til dagrastyttingar, ekki bara sjónvarpsþætti heldur marga fína útvarpsþætti. Þessum fréttatíma er lokið. Njótið helgarinnar og verið sæl.